Hello everyone. Japanized Sensei here. Today, I will teach you U-verb and irregular verb conjugation. If you haven't watched my previous video about U-verbs conjugation, you can check that one as well. Let's begin. Conjugation of U-verbs. Unlike U-verbs, there are 9 ending syllables for U-verbs, and its conjugation depends on the ending syllables. I'll show you. Let's start with the polite form. For ending syllables, u, ku, gu, nu, bu, mu, and ru, remove the final u and add います。洗う、will be, 洗います。歩く、will be, 歩きます。つなぐ、will be, つなぎます。死ぬ、will be, 死にます。選ぶ、will be, 選びます。飲む、will be, 飲みます。謝る、will be. 謝ります。For ending syllable, す、remove final, す、and add します。話す、will be. 話します。For ending syllable, つ、remove final, つ、 and add します。待つ、will be. 待ちます。Next, let's do the polite negative form. For ending syllables, う、く、ぐ、ぬ、ぶ、む、 and ru, remove the final u and add いません。洗う、 will be, 洗いません。歩く、 will be, 歩きません。つなぐ、 will be, つなぎません。死ぬ、 will be, 死にません。選ぶ、 will be, 選びません。飲む、 will be, 飲みません。謝る、 will be. 謝りません。For ending syllable, す、remove final, す、 and add しません。話す、 will be. 話しません。For ending syllable, つ、remove final, つ、 and add しません。待つ、 will be. 待ちません。Now, let's make it in casual negative form. For ending syllables, く、ぐ、ぬ、ぶ、む、す、 and ru, remove the final u and add あない。歩く、 will be, 歩かない。つなぐ、 will be, つながない。死ぬ、 will be, 死なない。選ぶ、 will be, 選ばない。飲む、 will be, 飲まない。話す、 will be, 話さない。謝る、 will be. 謝らない。For ending syllable, う、 remove final, う、 and add はない。洗う、 will be. 洗わない。For ending syllable, つ、 remove final, つ、 and add たない。待つ、 will be. 待たない。Now,
let's make it in polite past tense. For ending syllables, く、ぐ、ぬ、ぶ、む、 and ru, remove the final u and add いました。洗う、 will be, 洗いました。歩く、 will be, 歩きました。つなぐ、 will be, つなぎました。死ぬ、 will be, 死にました。選ぶ、 will be, 選びました。飲む、 will be, 飲みました。謝る、 will be, 謝りました。for ending syllable, す、 remove final す、 and add しました。話す、 will be, 話しました。for ending syllable, つ、 remove final つ、 and add しました。待つ、 will be, 待ちました。Now, let's make it in casual past tense. This is where it gets tricky. For ending syllables, む、ぬ、ぶ、 remove final む、 or ぬ、 or ぶ、 and add んだ。飲む、 will be, 飲んだ。死ぬ、 will be, 死んだ。選ぶ、 will be, 選んだ。for ending syllables, う、 ru, つ、 remove final う、 or ru or つ、 and add だ。洗う、 will be, 洗った。待つ、 will be, 待った。謝る、 will be, 謝った。for ending syllable, く、 remove final く、 and add いた。歩く、 will be, 歩いた。for ending syllable, ぐ、 remove final ぐ、 and add いだ。つなぐ、 will be, つないだ。Now, let's make it in polite past negative form. For ending syllables, う、く、ぐ、ぬ、ぶ、む、 and ru, remove the final u and add いませんでした。洗う、 will be, 洗いませんでした。歩く、 will be, 歩きませんでした。つなぐ、 will be, つなぎませんでした。死ぬ、 will be, 死にませんでした。選ぶ、 will be, 選びませんでした。飲む、 will be, 飲みませんでした。謝る、 will be, 謝りませんでした。for ending syllable, す、 remove final す、 and add しませんでした。話す、 will be, 話しませんでした。for ending syllable, つ、 remove final つ、 and add しませんでした。待つ、 will be, 待ちませんでした。Now, let's make it in casual past negative form. For ending syllables, く、ぐ、ぬ、ぶ、む、す、 and ru, remove the final u and add あなかった。歩く、 will be, 歩かなかった。つなぐ、
will be, 綱がなかった。死ぬ、 will be, 死ななかった。選ぶ、 will be, 選ばなかった。飲む、 will be, 飲まなかった。話す、 will be, 話さなかった。謝る、 will be. 謝らなかった。For ending syllable, う、 remove final, う、 and add, はなかった。洗う、 will be. 洗わなかった。For ending syllable, つ、 remove final, つ、 and add, たなかった。待つ、 will be. 待たなかった。Lastly, conjugation of irregular verbs. The reason why する、 and 来る、 are called irregular verbs because their conjugation does not follow the pattern of U-verbs and Ru-verbs. For example, する、 its polite form is, します。 its negative form is, しない、 its polite negative form is, しません。 its past tense is, した、 its polite past tense is, しました。 its past negative form is, しなかった。 its polite past negative form is. しませんでした。And for 来る、 its polite form is, 来ます。 its negative form is, 来ない、 its polite negative form is, 来ません。 its past tense is, 来た、 its polite past tense is, 来ました。 its past negative form is, 来なかった。 its polite past negative form is. 来ませんでした。There are only two irregular verbs, so there will be no problem on memorizing their conjugation. That's all. Now you are ready to make an action word in its polite form, past tense, negative form, and past negative form. Hope this helps. Thanks for watching. Don't forget to subscribe, and let's all be Japanized.